Cov cas no tsis li tas lawm. Mas tsis tau nws tshuaj tag zog lawm. Yog txiv dab tshaj nram Pov Loog. Koj yeej mam hais kom tus cob los koj. Hmoob Thaib puas yuav Hmoob Muas ntag na. Saum ntawm peb mus yog cov niag tsuas xwb. Paub yog hais ntsaj si ntawm ntxawm muag xwb. Txiv tshaj, txiv tshaj Pov Loog. Poob lub moo no txog lub tej me nyuam. qhov yog kab no yuav, yawm txiv yuav tsis tas li. Peb ntsis, laj me tub txiv xaiv, peb tej me nyuam hluas hluas hab, tej me nyuam tso tej tub tej kiv yau yau, tso tej nyab hluas hluas, lam muab hais hais ib nyuag los nej txhob xav cas, ib qho los qhia nej thiab, ob qho los lam muab hais kom lom zem rau nej txoj kev ploj kev tuag. Txawm dais tsis yog los kav chawj thiab, yog los yeej ua li, tej zaum ua no xwb. Kuv hais no rau tij laug Muam Phauj txiv dab laug, hais no sawv daws, peb cov sam thiab nyuj tsum no peb ho tub me ntsis xyom xwv, xuas tau ces ua kiag xwb los tsis theem li.